Canal FM. Trotɔ veve ahenɔ ahetɔ mi do ezɔ na mi va radio Canal FM di le egbe be mi wɛ ne nyɔ be wɔ na mi Jeff le Prince wo ezɔe. Yo dada. Ahomea. Ahoa me fɔn. Ɖeviwo ɖe. O fɔn keke. Mi sɔ bi dɔ. Mi sɔ. De ko ele ya. Ah, mi da Gbeɖe gbe be dɔ ŋutɔ mi la dzo gblẽ. Peɖeka be dɔ ya. Peɖia be be dɔ. Peɖia be be dɔ. Eko. Ya xɔe nenea. Ah, enyo mi ma gbe o. Thierry Thierry aƒe aƒe ɖokui. ɖokui. Ame. Thierry wo ezɔ. Yo, dadede. Ahomea ɖe. Ahome fɔn. Mi sɔ bi dɔe. Dɔnyi sɔ. Le ko kɛ ɖea. Kɛrɛ lo lo. Aƒuatatɔ ɖe. Aƒuatatɔ fɔn do gbe ɖo ɖa mi. Ah, mi xɔ gbe na wo. Eye míatsa mi le dugã me le fie. Eye wa. Dukpoƒo mi le tan yɔ me. Nuka be domi le ƒo. Dɔ míabe dɔ ya ŋutɔ tan ya mea. Ame ɖe ɖe be la nɔ ŋgbodo me na mi ne mi dɔ ava nya wa la nyɔ ŋutɔ. Leke gome o sɔ gblɔ. Ɖo atan yɔ mea mi le ƒu du sugbɔe. Esɔa ɖe mi gblẽ míabe abɔwo da ɖe le zã dzi be míakpɔ eme ne eme ba kɔ tsɛkɛtsɛkɛtsɛkɛ. Edzi ƒo mi le. Edo abe gbe. Elɔn gbogbo ezo. Yo la dadede. Ahomea. Mi fɔn keke lo. Mi sɔ bi dɔ. Dɔnyi sɔ. De ko ele ya. Ele lo. Mi da kpe. Enyo Jeff le Prince akɔɖe le togoviwo dzi wole dza da le epea me. Bɔn ama gblɔ be keŋgbɛ wola da kɔ ame kowo wola da kɔ na woɖo la sɔ wa be xomawo sɔ yi Togo be seli zikpuia gbɔ. Wa esɔ ke va yia ye nyi ŋkeke kpɔtɛ ko na be ne woate ŋu sɔ da leke be nyikɔ aɖea wowu enu vɔ. Mi se nya ɖe so ame kowo va da nyikɔ aɖe kudo ame kowo te ŋu dziwo da asi ɖoa wa mi se nya ɖe so eŋutia. O dadede o biɔ nya nyui ɖe vɔa ne mi ba se nya ɖe ale ame kowo be nyikɔ eye mi se ŋutɔ tsa mu esea mu ɖe mɔ na míawo be míagblɔe fifi o. Ewa mi le mɔkpɔkpɔ me be nana nyanya ɖe va ɖo mía nyakakadɔwɔtɔ gbɔ be seli be la wɔ gododo ɖe ne yewo kpɔ enuwo me vɔ kekeŋ ewa be egbe be zã dome ŋutɔ tsã wola akpɔ no kpɔ mɔ me vɔ kekeŋ wa ame kewo ye eye wole be ah miawo ya mi la te nɔ leke wogbɔna ma akɔ abe nyawo mea wola ɖe nyikɔ to officiellement ke seni la présenter wa mi nya be ah mi sɔ eto to nu gɔme mi le hu enu to se na amewo koe tɔ mi se be fli ya ewɔ se be gbe ame amewo ye le nɔ wo ma dzi wa mi nya ɖe amewo wa kpata wola va ɖe to wa mi ma yɔ ame ɖe kpe be ŋkɔ fi o mi nya be ame ɖewo ya dɔ fi sia wola nɔ eme ya kpoe wa mi la nɔ mɔnukpɔkpɔ alo mi la nɔ mɔkpɔkpɔ me na seni be ne te eyɔ mi ye be ɖe nu me na mi ya ame kewo be wo ma me kɔ ye wo da asi ɖe wo dzi wo la ya ne wo gblɔ na mi vɔ kpoa xɔse be gã mea mɔnukpɔkpɔ la na anyi alo esia la ɖe mɔ na míawo tsã be míate ŋu gblɔe officiellement lo. Thierry. Klẽdzi be Jeff gblɔ gbogbotoa le seni be gododo ke be wɔ kudo nyakakadɔwɔtɔ sɔzã me va yia ele na mi le nya be ame wo be xɔma ye ele ye gbɔ wòle be ke ye yewo tsɔ agbo ɖo ŋkɔ nana be wɔnɔ nua ye ɖeke be ame wo yɔ wa egbe be ŋkeke me xoxoa ŋka dzi be wosɔ wa be xɔmɔ sɔ va yi minista ke kpɔna dumeviwo be ntome be dedenɔnɔ be nyawo gbɔa administration territoriale ŋka dzi be wòle be ke mi le ƒompo ya ame wo be xɔma yɔ wa wola nɔ minista wa be kplɔ dzi ye woatsã ye wa wola wɔ dɔ so ŋuti wola ku nu me woakpɔ ɖa bena ɖe xɔma ko wosɔ va na yewoa xɔmɔ wole teƒe tututua amewo dze ma amewo wodze tutututua ɖiɖe kpe ŋutɛ ɖo wa ŋuti o ma parce que kafla wo ma va sɔ ame ɖe ke mu nyi afi ɖe tɔ ava sɔ wɔ afi butɔ na mi o donc anuwo kpata wola wɔ numekuku sɔ ku ɖo nuwo ŋuti ele si gbe ɖe keke kpo ye ne wòna xɔma alo wòva na ŋkɔ bo ne wɔ passeport na ye nea wonya be wɔna numekuku ɖo le ŋgbodome ke wola kpɔ be wòdze tutu be wola te sɔ togovi be dume be agbalẽa sɔ na wɔ ebe wɔna ɖo wola wɔ le funu kpoa no woatsã wɔ woatɔ gomea vɔa. Wola va sɔe sɔ ɖo ɖa Cour constitutionnelle ke ye aƒetɔ Abdou Assouma gbalẽ nɔ azikpe me na togbɔ be ame neuf ɖo la nyi wa andre nyia andre ko wole pour le moment woawoe la va pompo kpɔtɛkpɔtɛa be ɛn be le ameamewo be xɔma ke yewo xɔ amea ameamewo wodze tututu ne wola yi akɔa me alo le ameamewoa mea ameame tɔn ameame ne ameame atɔn eye wɔ nua vɔ edziedzia kloea amewo ko nana ŋkɔa wova yina va eyɔ si be ƒe ɖe me va yi 2010 me wa ye wova dɔn aƒetɔ Kofi Yamgnam ɖe ŋgbodome be eyɔ si be dzigbezã eve le ɖeka si ene bɔa Dzigbe xoma me dzigbe xoma aha eve le ɖeka si wova recalé gama me etsa nyi nyami gblɔ kaka bɔa nene enuɔ le wa e Jeff gblɔ zã ɖe ya be ah eto gã le mía si ŋkuvi gã le mía si kpoa eya be yema li asi ŋuti o nya ma tɔ etse tsatsa ɖe be nu ke wɔm do le alo wɔ nukunu le akɔdada be wɔna ya mea o ke enua tɔe dzia o ame sia ame kpakpɔ sahe koklo egbɔ tsã wona ŋkɔ le tsi kpo yi dzi bo be yewo tsã yewo la yi yewo tsã yewo la yi wa ke gamea va sua amewo kpata ame gbogbo tɔa wova yi ŋgbodome kpɔa ameamewo yɔa aƒetɔ Jean Pierre Fabre le me aƒetɔ Faure Gnassingbé le me aƒetɔ professeur Aimé Gogué le me aƒetɔ Wolu le me aƒetɔ Agbeyome le me aƒetɔ Kouessan docteur Kouessan ele me docteur Ton etsã ele me Innocent Kagbara ele me kpɔa le wo yɔ mea nyɔnu ɖeka va ɖe ta ɖe go ewɔ si be eko dona gbe alo ma ewɔ nua na mia nyɔnuwo wa voa edzo va nye indépendante voa wole yɔe be aƒenɔ afiwa kpetigloe ebe yela yi le Les Progrès liste indépendante Les Progrès be ŋkɔ me voa nene ye enuɔ le egbe ke mi le ewa lo. Enyo Thierry Oezon elɔn kpogo. Oui, bon, fofo yiwo gblɔ nya gbogbo tɔ avɔe. Fifia le ewɔ mea mía keke mi nya be ameamewo ye be wo ma yi funu egbe. Wa ame ɖewo si ɖe ke Thierry le gblɔ sena ke akɔa do me ɖo ɖa. Ame sia ame le gblɔ be ayi amewo gblɔ pompo le media dzi koetɔ. Eye eke wɔnua vitukui ɖe alo ye kpoe ame sia ame le nugbɔ nyi aƒetɔ Jerry Tamatɔ ke le gblɔ be abe ɖeke va le kpɔ nuwo ɖoa ye dzo kpɔe be adzo sɔ gamea sɔ préparer enua élection bo ko gbana sɔ wu be ne adzo nɔ sẽ eya be nu parce que condition ɖewo ko yewo le di be ne nɔ enua mu le réunir na yewo. Míate sɔ ame si be aƒetɔ enua pasteur Gabriel Sodzi par exemple ke etsã eke na etsã gblɔe le media me be di be ayi ɖeke va kɔa wa le nusisiwo nu kpɔtɛkpɔtɛa mi va le se be ah ebe caution ke nyi 20 millions eye la sɔ do akɔ be nyame voa enuwo tsã ɖeke le kpɔ ma ɖo ma me ŋkpɔ le kɔa ye dzo préféré be yadzo sɔ na wɔamenɔviwo ne wa sɔ ɖu nu be nyɔsɔwo be ne yadzo be ye dzo sɔ ebe 20 millions sɔ le sɔ vɛ le kɔ ɖe akɔ be enyame eye wogba le gblɔ ebe ga le gblɔe le ebe nyɔ me bena déjà so esɔ vendredi abe wònɔ la tɔe dzi ye be 20 millions be mama be ela tɔe dzi donc ela wɔ alo ma wɔ wa míasɔ ŋku da ɖe míakpɔ funua tsã ɖa. Enyo Arakiri Olivier Adja leko sɔbedɔ mitɔ nya dzi ale be le ɖoa amewo wotsɔ agbo ɖo nye kɔ ŋɔŋlɔ ya nu vɔ ame ɖe kpe ma gbasi te fifi be etsi ŋgbe be wo ne xɔ edoe me o ame amewo be wo ma dzi ye woda asi ɖo le fifi me keŋ gbɔe leko yɔ kpɔ so nɔnɔmea ŋuti o. Wòdadede keŋgbɔ ma ɖo nya ŋuti na wa na mɔ be ma do gbe na todzinɔlawo. Ŋxɔse be ƒe ɖeka ya mi ba mi do go ƒe yeye be dzɔgbe nya mi sia me. Voa nye kolevia élection ve game mi le le Togoa donc candidature kutɔwo wo amewo le sɔ da ɖe keŋgbɔ miagblẽ nenea seni esɔ ke va ya ena nana nya en tout cas ena epublier ame ko wo be yewoa nyi candidat ve ŋkɔ ame amewo mi gblẽ de mi gblẽ va yi vɔ yia. Thierry gblẽ zã ɖe ya be ame ɖewo le ke mi gblɔ le fie be clown clowna, c'est-à-dire Ame ko gblẽna togo ɖeviwo dona nu kokoe. Gblẽna zuia ame sugbɔ mu xɔ so voa mia mi ele si mi nya gblɔ ɖi ye mi enya mi gblɔ ɖi. Mi wɔ prophétie da ɖe. Mi wɔ da ɖe parce que wòla kpɔ amewo dome ame gbogbo ko ve ŋkɔ mi yɔa nyawo tsã be egbemea wogblɔ be yewo ma te yi o. Ame ɖewo ayi gome mi le wa si o. Ame ɖe mi xɔ ame ɖe nyi sɔ le fi ya eɖe gblɔ be ya nyi candidat voa ye le kpɔ le ɖu ŋutɔ tsɔ parce que eso yevo de gbɔ va esɔ ga va ega ezã ga keke, donc nu ke ya ɖu ŋutɔ tsã mu le si o voa edza nyi candidat. Ewa mu nyi plaisanterie ke wogblɔna le yevo gbe me wa plaisanterie ye. Ne wonya da ga ɖewo mu wova ɖona ne nyi be ame ɖewo wole wodza wɔ élection a le du ɖewo me, surtout Côte d'Ivoire a, ame ɖewo si be amewo si be ɖoke ɖe ma comédien ɖewo nene. C'est-à-dire kokoedonametɔ. Wova na be yewoatrɔ na be amewo no dzesi yewo sugbɔ woabe popularité ne nyi ŋkɔ, donc ame ɖewo nana ŋkɔ ɖo nua ŋuti kpo be voilà ne wose yewo be ŋkɔ vi ɖe ame ɖewoa nene wo hã fifia amewo ko le fifia ame ɖewo ŋutɔ tsã woa dome ame ɖewo mi dzesi wo wo ŋgblɔ nya ɖe kpo voa o yi emu nyɔ wo be amewo la do apa gbogbogbogbo ɖe le radio kudo nuwo dzi vɔa wo ma yi oa. Wola be yewo la sɔ yewo be gasɔ be ma na ɖeviwo parce que wɔamenɔvi kutɔ vɔa wo mu ke nya be wo mu ke nya nene sã ke ŋgbɔ ye. Wɔamenɔviwo fi gbɔ dziwoe ya. Fifi ke ŋgbɔ le kpɔ wɔamenɔviwo, wonya be wɔamenɔviwo le Togo alo le wa do enua wabe ɖo quartier me. Donc en tout cas mianɔ sérieux vi ɖe nya ke ma gblɔ. Enyo akpe Jeff le Prince si be aleke miakpata mi nye be dukplɔtɔ ba kɔ ya ele dzi pe ame kpoa amewo nɔ mɔkpɔkpɔ me be Togo be dukplɔtɔa ba ƒo nuƒo eye be hameviwo wonɔ ŋgbedome ne woda pa wodze mɔ dzi wogblɔ nyɔ kaka nyisɔa dukplɔtɔa gblɔ be ɛhɛn be ela yi brada gbe ye wa de ko kpɔsɔ dukplɔtɔa be ɛhɛn gbakudo enya vovovo ko le so ye be ɛhɛn ke be gblɔ wɔn ti o. O enya vovo ɖewo so kebe gblɔ ŋutia kafla amegã Faure Gnassingbé so ga ɖe me mi kpɔ be ebe dunyagblɔ hameviwo le wɔ gododo alo meeting le ɖe nu me na dukɔa ku woabe hameviwo gblɔ be yewo le biɔ so edukplɔtɔa gbɔ be bate na nyikɔ ne ba yi dukplɔtɔ be akɔme. Kafla nya ŋgblɔe so ga ɖe me be wo be ne mi le dunyagblɔ ha ɖeka mea ehiã be miagba nɔ meeting alo mianɔ gblɔ nya le dutoƒo be yewo le biɔ so gbɔ be anyi candidat na yewo keŋ gbɔe wola te wɔe wa wola te nɔ xɔ me wa ŋutɔ la gblɔ wa nɔnɔ me kpɔ la be amegã ana nyikɔ ne ayi akɔ alo wa ke wo va wɔ nkeke kpɔtɔewo kpo zã ɖe yawo do go le fie wowɔe par région wowɔe le nutowo me be abe yewoa groupe aleke alo yewo dunyagblɔ ha le nuto ya me lekea yewo dzi be bana ebe nyikɔ kpɔa ŋgblɔ keke ne wotrɔ ŋgbe dome wòla kpɔe be kafla nu ko dzɔ RPT be game va yi gake me Tia Gnassingbé ya de ma na gbea enuwo nana nyɔ la be marche de soutien ala amewo la ƒoƒo la be abe yewo le dzi be ne nɔ leke ne trɔ va ne wɔ lekea ekpoe ya donc ke wole nua keke wa ya nya be amegã Faure ma te ma gblɔ gbe ɖe be awo ewɔn keke wa ɖo kpo wosɔ le do vivi nua ŋuti le si ami na nua gagaga kɔa amegã la va gblɔ donc wosɔ mi ɖo suspense ɖe me alo wosɔ mi ɖo nua ɖe me ɛhɛn edza toa awo edza toa nu ke edza dzɔ amewo le kpɛ si amlima nu ɖe edza dzɔ vɔa miame ɖo mi gblɔ be o nka be tukaɖa mi la dze o ewa unir ya wobe yewo be champion ale vɔ Messi ale na yewo vɔ donc amu hiã be woagbɔ va dzi amea so afi ɖe kaka kpɔa ke na ye woɖe nya to nyisɔ anya mu nyi enu gã ɖe kpe ke kpatsa mo fifia amea ŋutɔ be akɔ ke be dzagba ye nya ko le so ŋuti gbogbo keke wa ne mi le gblɔ nuwo le mia dea le fi ya ame ɖewo se ne egɔme o alo wosɔnɛ ɖo bu nene démocratie tsa le wa parce que senua lea esenua ehu agbo da ɖe alo eta mɔ da ɖe gbadza ba ame sia ame la yi sã wo ŋute le wɔ limitation de mandat be nya gbeɖegbeɖe député ko na nya wo ŋute le kpɔ ta na nya o ano kankan be nya ɖe va na anyi wo be no ma trɔe ɖo me wa ewa yewo ma wɔ wo le trɔ do nya wa kakakakakaka da ne ma ble wa enua wu pe wi vɔ wo le trɔ do limitation de mandat be donc ame ko va nyi député 20 décembre va yi 2018 ko mi tsa alo Togoviwo da kɔ na yewo nyi député l'assemblée gbea ah ko wotsɔ yia ko wotsɔ la te wɔa au moins gbea woagblɔ be limitation wo limité mandat ya wo limité mandat ɖe problème bu alo nya bu ke gba kplɔe ɖoa enua application immédiate be nya egba trɔ va ke wonya be du ya me rétroactivité be nya ɖe wo ma trɔ ŋgbe do mɔ le nya wa nɔ ɖo de kakakaka. Ame sia ame commenté. E commenté ame sia ame be ye nya droit ame sia ame ke setɔ gblɔe ame agblɔe be ame agblɔ nɔvia la gblɔ bu va gblɔ bu ko etɔ kpa wo va sɔ mi do. Petre alo titɔtitɔ gã ɖe me mi nya ke o fifia ɖe. Ese nua ne mi sɔ egbe afi ke mi na anyi ɖo ya mi nya be limitation de mandat le élection à deux tours le. Fifia ɖe nene be sia ɖe eƒo Togovi ɖe parce que enyi président kpɔ ena ma gba yi wa. On be ne wo gba commentaire wa dzi fifia ame ko nyi professeur de droit koe tɔ wa wa nu ke ɖena fo nyi be ne o nyi juriste alo wɔ droit constitutionnaliste wo le, droit public tɔwo le, droit commercial tɔwo le, donc enua le vovovo kpa mi dzo sɔla nua be ŋutsa wɔ droit kpa ma te ŋgblɔ droit be nya bɔn enana be mía dumeviwo ga ɖe me wa mi va nɔna titɔtitɔ ɖe me wa ŋgblɔna be ame kewo mo woɖu tu na sea ese nɔ be nya alo constitutionnaliste wa ɖe leke nya lea wo ne dzagbɔ anɔ to nyawo na mi. Wo Jeff ne be dukplɔtɔa ŋutɔ kpɔe be nenye be démocratie la ɖe zɔn le Afrika ela nyɔ be na ame ɖe va zikpuia dzia bakplɔe na epi amewo voa ne la gba wu gã tsã ne te ŋu kpɔ epi amewo atɔ̃a esu enea magba yi zenegɔn ne be dukplɔtɔa ŋutɔ kpɔe nene voa eya ye be gbalɔ ɛ be ya yi zenegɔn ɖe ele dzi be vovo be dunyagbɔgblɔ ba yi ŋkɔ lo alo ba yi. O ne ŋutɔ le fi ya wala ke biɔ nya wa ye. O ma te nu eti le fi ya o ya ma te nu ya ɖo te o parce que ŋutɔ gblɔ nya vɔa nya ŋtrɔ analyser nya. O nya wa di ame sugbɔ le nɔ. Ele di sa les réseaux sociaux di ŋtrɔ analyser nya le gblɔ be kebe le nene aɖe ame kewo ɖu tu na ese nɔ be nya wɔwoe la tɔ eme aɖe du moment ko le limiter mandat ɖe ko amea wɔ va yi san ɖe mu le eme ya o la xlẽ nɛ ya ne tɔ be nene dzie aƒetɔ fɔ Gnassingbé le pompo lea ele fiɔ be gake mo va le limiter mandat ne wɔn nyi zéro ne ya ele gblɔ be ne vovo dunya gbogbo la nanya amea la yi zi ɖeka ne glogodoa zeve alo zetɔn si be leke ŋutɔ gblɔ ele bisa réseau Deutsche Welle be interview wa be nya yi le gblɔ wa donc ne tɔ be nene dzi be gblɔ nya loa kafla esia miatrɔ ŋgbe dome be amea wɔ kpɔa donc amea ŋutɔ be conscience ke mi le gblɔ wa yi sɔ gaga la te ŋgblɔ be o be bon leke nuwo le ɖo alo leke le kpɔ do ame ɖoa yi ŋdzi be yagba yi o wo ne sɔ edunyagblɔ ha wo ne sɔ ame bu le edunyagblɔ ha me wa kantata wo yi gagaga vɔ kɔa ebe je dis oui. Donc amea kpata mi kpɔ le nuwo va yi ɖo kɔa commentaire gã ɖe mia nɔ parce que mi la gblɔ gaga tsa vɔa akɔ anya dze dzi kpe. Thierry dukplɔtɔ be je dis oui ya ebe nya ye nyi mi le ya. Aƒetɔ fɔ Gnassingbé be oui be nyɔ ŋutɔa wole ble ɖe ŋuti kaka aɖo. O ble ɖo ŋutia me ke ble ɖo ŋuti o. Kpɔ be nke ŋutɔ be nya ebe lɔn be ya ye. Bɔn ayɔ si be ni tɔ kpɔ aɖokoe woaɖokoe wo dome wokpɔ hame kaka wokpɔ ebo be ame bu ma gba te do yewo ba wua ave ƒo bɔlɔ bɔn wogba bo be eye kpoe la gba ƒo bɔlɔ na yewoa míakpɔ nu ke be la na la wòla kpɔ be ke be gblɔ be ɛ ye lɔn ŋutɔ tsã ke míatɔ wo tendre micro nɛ be ne kɔ enua me na yewo nu ke ŋuti ye be lɔn ɖoa yi ɖe nu le edzi tutututu o peut-être ne campagne va tɔ dzia nu ke ŋuti ye be lɔn ɖoa eye la gblẽ míase kpoa UNIR tɔ wa ŋutɔ ɖeka kpoe nya nu ke ŋuti ye wokpɔe be eye kpoe la gba te kplɔ yewo do ɖeke ba avua me ne UNIR mem le fia manya ɖeke ke magblɔ nya ɖo wòla kpɔ be ebe ho ebe investiture la ŋutɔ tsã tutugbã mi akpata mi se ho be la dzɔ le fie ɖeke alo ɖeke ye ŋva dze dzi o ye ezãzã kpatakpata wova be ɖeke be fie be la va dzɔ le be lome bɔa nene ye enuwo wova yi wa mi la gbanɔ ku nuwo me ne mi se ɖea nke ŋuti enuwo va yi nenea mi la na to dzinɔtɔ la. Wọn nu ke ŋuti o le dzi la nya nu ke ŋuti va yi nene wokplɔ mi yi kadzi vi ɖe kpo va ɖe nua to na mi ye. O kpɔ be ŋgba va nɔ sɔ gbe be sɔ va nɔ ŋuti si na mi o ɖeke be gbe le ɖo kpoa ne mi gbe le zɔn do kpoa nka ɖe dzi be amewo la va lɔn wo la ƒompo nke va na ye enuwo woyi nenea lo. Enyɔ elɔm. Oui, darede nya enua ŋkpatsa mo puisque mi nye ho le dua me be ne akɔ be nu yɔ gbe do ŋkume ɖo la kpoa business tɔ tsɔ sina te me ko tsɔ le dzi position alo le dzi poste ɖe le nua mea woatsɔ nɔna xlɔ be yewoe la nye ame kewoe la yi asiawo la kpɔ kususu be ne ma va ti ɖeɖea ah yewo tsã wo ne dzi teƒe ɖe na yewo donc eye dzi wotɔ kaka ŋkeke ɖewo yɔ ye wòla kpɔ be wobe nutome wobe amewo si te wole zɔn bena yewo le réclamer aƒetɔ fɔ be ne va yi élection lo amewo tsɔ be yewo tsɔ réclamer wo ɖeke kaka kpoa ah. Le mi le kpoa míaƒe tɔ ŋutɔ koe va be ame comme wodzo le forcer, wodzo le tutu ya ayi ma te gbɔ ayi be asɔ bɔbɔe nyenye kpoa adzo lɔnɔ kpoa ne yadzo wɔnua nɔ kpoa hã leke si leke Jeff gblɔ na kantata wote da ɖe eye wowɔ nyanyawo tsã eye nyisɔ wo la kpɔ amewo sɔ drapeau vi le ƒoa ya le kpɔ dzidzɔ kpetɔ mɛ le bleme kɔ míatɔ koe le ble mía ɖokuiwo ɛhɛn fifia ne míasɔ va va ebe nua dzi kudo enua sa dzi ebe candidature ke ebe le déposer esɔ va yi be kpetɔa nya ye ma te gblɔ nya ɖe kpe ne mu nyi cour constitutionnel yi o, parce que cour constitutionnel nye ame ke la tranché la kpɔ be est ce ame aɖe gba le apte la te yi la gba te wɔ nu alo magate o. Cour constitutionnel la gblɔ wa eye na kaka nyi sɔ san le míabe émission ɖewo mea ŋgblɔe be comme aƒetɔ Asuma wogba sɔe kea mu ye ɖeka wɔna dɔa yɔ voa ma dzi be gbɔgbɔ kɔkɔe ne de ŋugbe nɔ ne be woato aŋkua ɖe na edukɔa kɔ ya ne ame ɖe be woma me kɔa ne woasɔe ne ame ɖe be woma me ŋkɔa wo ne ɖe to gaɖo mo le dzigbo ma me ve kpɔkpɔ kudo nuwoa ne dzigbo ma nyi ɖeka wongba va dzi ɖeke le enua kaka 1903 toa asɔ va kpe o. Donc enuwo ye mi la yɔ na fifi be woawɔ kususu be ne mi ya koa tsã mia ya koa le enua ɖe me fafa ɖe me. Egbe fia bon enua ɖe ke mia gblɔ ɖo si ne élection gbana san ɖe ke hunyahunya ɖe nana nyia mu lo wa nya ŋgba kpɔtɔ le do gbe ɖa be mianɔ enua climat enua me fafa me kaka ne mia yi akɔ ne akɔ abakpa. Enyo Olivier. O da de bon mi gblɔ le fie be de parti ɖe kpekpe ɖo ebe stratégie kudo ɖeke dzi be yeawɔ nua ɖo na parti ɖe dzi be ya ble vivi ɖeke ŋgbɔ ye. Yaba de yaba de be candidat toa. Ye ŋutɔ be nya ye. Ŋutɔ be nya ye mi ma kpɔ dakpewo ɖo nyawa me nyawa ŋuti o. Voa nya be enu sugbɔ dzɔ ke ŋgbɔ ye Ahotɔfɔ Nyasigbe va se déclarer nyisɔ ele si be ɖeke Biblia gblɔ be nyɔ enua ahosi ke gasia game le yi ɖokue na ma juge de gbɔ be ne ɖo kodzo na ye le ƒo gasia game fɔna yina va juge agbe. Donc fɔ Nyasigbe ele ewɔ na ŋkpo be ga ɖe mea egbe be esu nenea voa a ɖeke amewo va le ƒo ʋɔtu nɛ amewo le wɔ marche le blibo anyigba le yata gli ŋuti le fanvi. Ne ŋutɔ mu dzi la gba kplɔ dzo wa ma te ŋkpɔ ŋua la lɔ be wi o mu ŋua yi na be gbɔ be wi o. O nya enukpɔnu nye wa ya, c'est à dire be analyse ke nya le wɔ ŋgblɔ tutu wa be parti vɔsa be nya ye la. Wa be partia wa ŋutɔwo ɖo stratégie ke wo la na be. Awetɔ fɔ Nyasigbe amu nyi unir be président be nyo de président be nyi ne Togo. O de o dade de awetɔ fɔ Nyasigbe awu ame veve do edo Togo be président va wu ke ŋgbɔ edo unir be président va wu eye o la kpɔ be ɖe. Olivier enua ko le gblɔ ɖe nyisɔ ke be yi unir be kpa mea egba sɔ président be nua sɔ tu ebe huanti sɔ va yi. Efuma tsã ɖe ele yi eyi bɔbɔ en tant que président de la République. Eye na ame ɖewo kpɔe be miabe senua be mu nyɔ be senua ɖo la trɔ tɔ kpa do be. Ekpɔ be dzoɖo mea. Olivier nɔte ma gblɔ nya ke nya gblɔa nya wa ya la trɔ va nɔ amea be proposition ke be le wa be ne la nyɔa ye nuwo la yi nyɔe ɖea ele be woawɔ clause ɖe ɖo miabe senua me be ne wonyi dukplɔtɔ le kplɔ dɔ kana kɔ dada be game gbana ye wodzi be yeayia o ɖo la na ta wòtri ame tɔn dze ŋkɔ na trɔ ya ƒo dunyagblɔ hame amiliti le funu kaka ne président de l'Assemblée la va kpɔ nua wobe Madagascar nene wowɔ ne wa gã mea nu yɔ ko mi le kpɔ amagba va na anyi evɔ yi nya wa. Nya wa kpɔ ŋdza gblɔ be le du ɖewo mea ke wokpɔe be no o ma te no ni président eye wogba ni candidat ela de funvi ɖea wona be wòla na démission 6 mois alo 3 mois ke ŋgbɔ ye enua game la va su wòla va d'accord comme ça ne wogbɔna parti politique wo ve habɔbɔa wòla sɔ hu o alo na hum le asi wòla zɔn afɔ va fa ewa ŋkpɔ do se o. Voa ne wonyi président ke ŋgbɔ gba nyi candidat. Wòla zã dua be nunɔamesiwo kekekeke. O ma te zɔn afɔ va yi o parce que o ŋkpɔ ebe mandat ŋkpɔ vɔ mandat le kaka sɔ yi na wòla va tsã ame ye bu ka egba nyi président egba nyi candidat donc eyi wove wɔ wove désigner bon ɖokpo ye miagblɔ be ame ko parce que mse na ame sugbɔn ve nya be o be o fɔ Nyasigbe su nene voa akɔ mi le da nenyi be ŋɖo. Militant la amewo le ŋuti wa ne wo da akɔ ne wokpɔ ame ɖe ke wola da akɔ ne ke ela te ɖu edzi kpoa míabe alternance alo changement eva Togo nene kpo ve yina le edu sia du me wa ne président ɖe la dzoa wodana akɔ na ame bu comme ça amewo wa nuɖu dzo kpoa ege kpoa ame ye bu va lo. Enyo Jeff le Prince. O kpɔ be nya ke tɔnyɔwo le gblɔ zã ɖe ya na edukplɔtɔ ba kɔ edukplɔtɔ ba démissionné wletri ame etɔ̃ wletri ame adea enu nyuie ɖe be nyi voa mi la gba kpɔ gblɔ so eŋuti ame asɔ be voiture de commandement va o musɔ be voiture de commandement va o ami ko kɔ ɖo xɔme ami dza va contrôler la nya ɖe enua eta ba mi ya alo wo ŋutɔ ba mi ya. Amia mi ne kaka. Oh non, enya be bio parce que drapeau gbe le huan ŋuti kpoa. Nye ŋgbe wo la ele to nɔ bena ɖe. Edua be nuwo be le zã wa. O ɖɔli o ŋɖɔli o enyawa kɔ mo gblɔna. Président s'est déplacé. C'est vrai. Président ya président egbɔ yin be ne wola do wola wɔ susua la trɔ asi so ŋutia ya kpɔe be bon ela te nyi nu nyuie ɖe vɔa ɖe le période ke be démissionné leke dɔ ekpɔkplɔ ana nyo o ŋgba nua ŋgba va nɔ hɛn masɔ alo coup d'état nɔ va du ɖo tsame o woawɔ nua ɖo de be ne gake be le démissionné ya. Le ko wɛ ɖo le Madagascar ye ŋgbe hɛn titɔ vɔ ebe. O nu be na ame ɖewo le wɔe edu ɖe kpekpe be réalité wɔ le wɔe tamu ye le marché le wa gbɔ wa wo le étudier nyuie ɖe wa kpɔ be eke le adapté na miatɔ vɔ nya gã ke va gblɔ yin be ne mi gbe dze élection be nua me wɔ fifi kpɔa leke mi kpɔnɔ edzi edzi sã ga kafla RPT be game koe tɔwo wòla kpɔ RTG wo voiture de commandement ministre wo tɔ koe tɔwo wòla yi campagne koe tɔwoa mi kpɔe be le 2015 mea eɖiɖi vi ɖe 2015 mea eɖiɖi vi ɖe ewɔ ma gba kpɔ ena le gblɔ be ne amewo gba ɖɔli hu tsã eŋua ya kafla zi adre ŋusẽa alo mɔnukpɔkpɔ le gbe wola te sɔ stratégie ɖe kpekpe la wɔ. Nenyi be o de plaque dzo le. Eye ŋgagblɔ sɔ bu da ɖe dzia ɖe ekele kɔ dagblɔ la nya o donc are miawɔe ɖo de be enu ke nyi fiɔha be nu nyi du akpata tɔa mi gba sɔ wɔ. Ame ɖeka gba sɔ wɔ etɔ. Gba sɔ wɔ etɔ alo gba sɔ wɔ dunyagblɔha be nu o wa edzɔ dzi na nya be accompagnement alo alɔdodo ame ko le akɔ me be nya ya tsake gba kpe ɖe ŋutia ŋna anyi sa o. Ne va fifia wòla kpɔe bena ame dix sia ye wo maintenir nyawoa ne wo mɛ fifia ame ɖeka le xɔ 30 millions le 60% ko ɖe ama tutugba mea ewa be ame ɖeka le xɔ 30 millions ne wo ɖe wo xɔ 30 millions ye wo ɖe 20 millions a caution be gako do le afi ɖea wosɔna 10 millions kɔtia. 10 millions ŋu ke be dza te ŋu wɔ le campagne wɔwɔ. O campagne o kpɔ campagne présidentielle wo le dzɔ eva ya amewo xɔ ga alo amewo ŋutɔ dzɔ ga le diaspora koe tɔ wa photocopie kpɔ wɔna wa affiche wa donc ami kpɔ ne wɔn wo ye mu ye be nyɔ amewo wɔ photocopie na affiche wo affiche wo dza no kpɔa amewo be ŋkume ŋkɔ wɔ photocopie na affiche wo wova nɔ woabe cuisine wo me wohu champagne wo le nu koe tɔ bon ele si be enua ŋutɔ ga ɖe wa hiã si be business ɖe nene wokpɔ amewo da ƒa gake amewo le da ƒa be wonyi yewo da nyi candidat yewo da nyi candidat nda eva ɖo ga ɖe me kpo ɖo kpo be ŋutsa ma conférence de presse ma déclaré be ŋutsa ma te nyi candidat fa ɛhɛn wa n ba kpɛ kaka vɔ ame vɛa ewa be gbea eva le ɖiɖi va kaka 10 tamu no 10 yawo me ami mía nya ke ya va so kpɔtɔ ya tamu nyɔ eve ɖe hã la gba va to le mi. Ke mi la gblɔ yin be mía ya kɔ ale fafa me ne mía da kɔ ale fafa me fafa ne va ne kɔmla ɖe ɖu dzia kɔmla ne ɖu dzi ne afi ye ɖu dzia afi ne ɖu dzi ne wa sɔe sɔ nɛ enua me ne kɔ wa titre dzi dunya gblɔ xɔ ne nya bena ɖe masɔmasɔ ɖewo alo afɔklinu ɖewo ke wa ŋutɔ ekpe ɖo ko da ɖo mɔ dzia eva rattraper na wo à tout moment ne mi le dzi alternance ɖe afɔ ɖeɖe ɖewo le alo azɔli ɖewo lia mi gbanɔ da le wa dzi o kodza yi législative le du ya mea ɖe exɔ ya me kpo mi nɔ mi da pa be dumevi be dɔ da sia va ye ŋlɔ nyikɔ na xɔ akɔdawo ma vi o amewo wɔ vocal ɖo zumi le xɔ ya me wɔ vocal ɖo mi voa ne o kpɔe so ŋgbe dome ne wa kaka alo nu ko kplɔe ɖo va le ye gbea ewɔ be conséquence wa o le sugbɔ. Enua ŋutɔ ŋgogo gbɔ nye ko mi tɔ abobo dzi le fi o be o mue o ne dzo vɛ ŋlɔ nyikɔ wa xɔ kata mi gblɔe da xɔ me kaka gbe game ŋutɔ va su. Ne ya ne ba yi ne ma yi wa mi na xɔ me. Kati ne nua si o mɔ mu le wa ɖe me la le obligatoire le Togo n'o fɔ jour ko da vote ɖe n'o be ada kume anu bi amla anyi ɖe ati gɔmea ame ɖe kpe ŋda bi wɔnya ɖe o voa ɖe va xɔ akɔdawo ma vi wa bena ɖe ame ko dza va tsa sɔa ne dza va yi akɔa ɖe o la yi akɔa nɛ fifia gake me wogbe na mo be o se dia wo dza va dzra nu ɖo mi tasi nya wa be nu kpata wo dza trɔ a zéro wo dza lɔ sɔdzɔ va za ɖe ya Togo viwo mu xɔ akɔdawo ma vi o ke mi dzo le wa dzia mi va yi nutovi va kɔ e sanctionné o ke mi dzo le wa dzia mi gba le présidentielle wo bo wɔ révision ko wɔ ale ke be yi ɖoa mi kpɔe wa na amewo le kpɔ nua kanfla mi nyi mawu vɔ ne mi le gblɔm ɖe wa ɖe mi mu le ame ɖe kpe dzi o ke la nyi nyuia wo ne dzagbɔ anɔ sɔleme o. Akpe enyo Thierry ne akɔ aba te ŋu adɔn dumeviwo dzia le go ɖewo mea minya be titretiti dunyagbɔxɔawo le wɔ godo ɖe gbakudo eɖewo wɔ godo gbakudo episkɔpu bubutɔ Fanuko Kpodzro kpa le wɔn mea eva tsã ahoetɔ mɛsã agbewo me kɔdzo le ko yɔ kpɔso tsatsa wɔn ti o. Oh, fada. Nye nya be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒomƒo ne alo eleke be wɔ kaka ye be sɔ tsã aƒetɔ agbewo me kɔdzo wa nu ke mía kpata mi le kpɔa ye be eye be tsã va mi gba le se tometomewo be ame ɖewo be eyowo dza ke tsã enu ke dzɔ nu ke ŋu dzɔ ye ke azãgbe ava ɖo ŋkeke ava ɖoa wova wɔ goeta na wa fada ɖeka kpoe Se la te gɔme. kɔ enua me na mi wa eyo sɔ do tome wòla kpɔ be le amewo ko yina bɔbɔa me gbakudo fada gã ame gbogbo ɖewo le wa me wo ke nyi candidat voa wɔna ya ɖo wɔna ya ta be fada va tsã aƒetɔ agbewo me kɔdzoa ena be ame ɖewo le amewo mea wɔn gba na ŋkɔ be wo ne da kɔ na yewo le 22 février prochain voa maa gblɔ be ko wɔ afɔɖeɖea nenea ke wa nene be amewoa ma dzi be ma xɔe se be wola nɔ ŋgbodome na aƒetɔ agbewo me kɔdzo le akɔdada be wɔna me donc nene ŋkpɔe wa fifia wokpɔ be wogblɔnɛ wogblɔnɛa enua ya ego ve me kpoe wodza ƒoe le c'est à dire que ame ke le azikpuia dzi fifi yewo gba sɔ do tome be wone da kɔ nɛ kudo le opposition be akpa godzia amewo ko tsɔ lea le amewo mea ame ke le azikpuia dzi fifia edza sɔ ebe bilan alo edɔ ko be wɔ na Togo dua epe 15 ans ye ya eye be dza sɔ do tome. Sigbale ko biɔ so préfet aussi be ne wa na kɔnta Ɛhɛn, nenea. Eya eba kɔnta ye be dza sɔ do tome be edumeviwo mi kpɔ azɔli ke mi zɔ alo nzɔn gbakudo mi epe ame wi atɔa eya fia amewo ko le tsitre ɖe ŋutia enu ke mu le dzi be ma gblɔ nyi be enya ke ye dza nɔ wa si. Nu ke wo dza va sɔ ɖo ŋkume ne dukɔa be bi wo dza va wɔ na wo. Fiɔ bena de ame ya na anyi epe ame wi atɔe ya eko be te wɔ ya voa ne Emi yɔ va. yewo va epe ve megbe epe ame atɔ̃ megbea enu ke yewo la te wɔ ya ye emɔnukpɔkpɔ ke le yewo si yewo la te sɔ wɔ ya eya nka yi be ne kɔm enua wowɔ campagne nenea ne edumeviwo wa ŋutɔ wole suivre ɖe keke nua le ya ela te va vɛ me ye wola te tsã ame nyuietɔ asigbe ɖe ke mi gblɔe le fie kokoko va yi ke wodza wɔ nutomeviwo be akɔdada mi gblɔe be amewo ko ŋutete le wa si la La te te hlẽ développer trɔtrɔ ɖe va woabe nutome wa be woawoe edze be woɖo la da kɔ na donc nka ne dzi be nene ye togoviwo mi la wɔ azɔlizɔzɔa wa eye ne mi wɔ azɔlizɔzɔa nenea nye nka ne dzi be tukara ɖe tsã la va do me ɖo ɖa le campagne mo donc ela nyi campagne d'idée alo programme contre programme donc ne mi wɔ nenea nka ne dzi be ela dɔn Elɔn miakpata gbogbo le mia ko dzi. kpɔsɔ agbewo me be tsatsanti. Oh bon, si ɖe ke Thierry le gblɔ nea, agbewo me kɔdzo wo tsɛ. Mi nya be le sesewo nua, wobe dodokpɔ ɖewo wowɔ dodokpɔ ɖewo le woa nɔnɔewo dome kaka ke ŋgbɔ va sɔe. Et nya en tant que journaliste, yewo sɔea, nye mu le woabe ha susua me ye ma gblɔ be ɖeke o. Voa nu ke nya so ameti ke wole sɔa ŋutia, enyi be míagblɔ be alo míagblɔ be ke wo sɔea, mina se dumeviwo gbogbotɔwo gblɔ hunyahunya be o amewo ɖeke be amea mu ɖo teƒe ɖeka tutu nɔnɔ be zã ɖe ayina ɖeke zã ɖe ayɔna ɖeke wa nya nya ke biɔ ɖoko yin se anyi be est-ce ne va vɛ me be nyisɔ va da kɔ na ɖeke be amea ɖe ela te kplɔ dua nya ke biɔ ɖoko yin wɔn eye le nya wa be biɔ mea nye ŋutɔ ŋɖo ŋuti be ɛɛ be ela te kplɔ du parce que enya edudɔ ewɔ dudɔ gbogbo ɖe va yi eye míagba gblɔ tsa be ame ɖe be nyi ke be emɔ dze gbogbo ɖo ŋuti ke ŋgbɔ la gblɔ be le nyi edukplɔtɔa alo nua mi gblɔ sa be ame ɖewo na ŋkɔ be wotrɔ va wɔ nua wova ɖe woabe ŋkɔ to le me ame ɖewo tɔmea wotrɔ akɔnta wokpɔe be est-ce enua ɖe ko gblɔna be woɖo na enua carnet d'adresse alo la ɖo relation le sérieux kudo tɔ aɖe est-ce yeɖo nene be nuɔ lea analyse gbogbo ɖewo le ame ɖewo wɔ yo woɖe wa ɖo koto le me vɔ ame ya ke mi le gblẽ fi be aƒetɔ agbewo me ko le gblẽ fi be wosoa. Míate kpɔe be ne wogblɔ be relation le extérieur a, au moins míate gblɔ be etsã ɖo vi ɖe ewɔ dudɔ kudo ame ɖewo, ministre aɖewo, ame gbogbo ɖewo dzesi même ŋutɔ ya míakpɔ gake me wo be Macron wotsã Macron le France kuwe tɔ. Bon, míkpɔ enua vi tukui ɖe le woabe via be nuƒoƒoƒo me. Donc à côté wɔn ya ŋgblɔ be n'o te eva vɛ me be Togoviwo tiã ela te kplɔ dzufa nye ŋu vɔ ne côté o kpɔtia ne tɔ be ɖeke dzi wo tiɛ ɖoa nyea nye mu nɔ woabe bɔbɔa me nyanya ɖeke wowɔ tiɛ vɔa nu ke mu se alo aƒetɔ fi be ati so va le gblɔ nyisɔ le mɔ ɖe nua nyi be dodokpɔ yiwo wowɔ na yiwo kaka keŋ gbɔe wo va sɔ ya bo wobiɔ nya yiwo pompo ame sia ame trɔ gblɔ ɖeke be la kplɔ du ɖo ku ye tɔ kaka keŋ gbɔe wo va sɔ yiwo. Nɔnɔme ɖewo dzi ye wonɔ te ɖo ye Ye wosɔ wo sɔe, tsɛ eye wɔn enyo Olivier Adza. Oh, dade de agbewo me kɔdzɔ amu nya me ke ye nyi ye mi dzesi le Togo. Kaka gbeɖegbe ye mi dzesi ewɔ dɔ sugbɔ na edua enɔ parti RPT me va yi alo egbe RPT atrɔ zu ini ke ŋgbɔ ye mi nya ɖe ke ve va dzo le Togoa ve trɔ ke ve gboa nuko keke dzɔ kakakaka va na egbea mi nya agbeme kɔdzɔa mi nya tsã be enɔ regroupement enuko yɔna be regroupement me CST ku tɔwo me va yi ye ena esɔ ebe enoke ma parti kudo ebe militant sɔ na ame ɖewo be no yi élection le CST be nyawo me e élection tsã ɖe ke wova wɔe ɖoa mi nya. Donc egbe mea ame ɖe gblɔ le Togo akpɔ be retour de l'ascenseur, c'est-à-dire be yovo ascenseur no lie no nɔe me kɔ yia no dza gba ɖia no ma gba la gba nɔe me la gba kɔ gbɔ ba ye vɔ ame ɖewo sɔna escalier ya ame ɖewo tsina kpo. Vlavo. Vlavo alo. Nene. Ɛhɛn, donc a retour de nya ŋkpɔ be ame ɖewo parti politique ɖewo wo yɔ wo monseigneur Kpodzro yɔ wo le be no va se alo no va no ana anyi wa pompo wa wo mu yo wo be enya mu kan yo e ko enukoko processus kokoko wɔ kaka wo va tsã ame ɖeka wom le processus amo voa ko wogbe tsã me gbe gbeke gbe wogbe tsã me ye wogbe sɔ amea be ŋkɔ na e no kpɔ WhatsApp kudo réseaux sociaux dzi ame ko nye ame tutu gbã ye wotɔn agbe aƒetɔ agbe me zozɔ enyi parti politique wɔn ve militant nye mdza yɔ ame ɖe kpe be ŋkɔ voa nye wɔ nam do na parce que tutu gbã enye be opposition be parti politique woe. Donc a enu ɖekawo le dzi evegɔe nyi be amewo enɔ mia dome kpɔ eye miwɔ nu kaka ŋutɔ tsã ezã ebe ga ena esoutenir mi kpɔ. Donc egbe mea ke wova tia wozui nyuie ɖe voa ke be yava ɖo ŋuti na woanyi soa ɖo ŋuti ke be na enyo vo be parti wɔn parti gã ɖe eye ŋɖekpe ma te dzɔ le politique ve cadre me le Togo alternance alo changement ɖe kpe parti wɔn ma sɔ eva lɔ deux mots. Donc agbe me kɔdzɔa mi gblẽ mi ma gbatɔ va dzo ame ŋkuta ye wo dzesi le Togo gba dzesi le eduta tsã unir me amewo dzesi eye ewɔ dɔ ku wo amewo le gblɔ ŋutɔ tsã be egba le wɔ dɔ ku wo alo eɖo xɔlɔ̃wo le funua parce que Togoviwo le funua. Togoviwo le funua. Kɛtɔ la dzo nyia. Mate nyi kɛtɔ gbe ɖo. Donc enua wa gbɔn kpo ɖe kpoa be eɖo qualité eɖo capacité la nyi candidat unique na opposition voa ŋkpɔ nyui o parce que enye candidat unique na opposition de. Opposition va kpa ɖewo. Va kpa ɖewo wa woŋkpɔ sɔ wa be gbeda ɖo ŋgbe. Ame ɖewo wa wom te sɔ wa be candidature da ɖe egbe yɔ. Donc xɔse kpo be woatsã wola va gblɔ ɖe enu ɖeke wo le kpɔ nua ɖoa. Jeff le Prince. Ekpɔ be da ɖe amegã agbewo me be candidature ale nya nu ye kpɔkpɔ nua ŋɖo problème ɖe kpe na mo azɔli zɔzɔ aye ɖo problème azɔli ko zɔn kaka ke ŋgbɔ va le ɖe be ŋkɔ to 31 décembre nyisɔa eye ɖo problème. Nke ɖo problème nɔ le ŋuti. Nu ke ŋuti be ɖo problème ɖoa ɖe ne parti politique de l'opposition wa ŋutɔ te ŋgbe woyi kpavi yewo kpɔ anɔnɔwo me kakakaka be ah amegã mi kpɔ bo nɔ dɔ edɔwɔnu le Togo sugbɔ dudɔ nɔ dɔ président de l'assemblée, premier ministre nu kaka président koe kpɔtɔ ŋkpɔ do o lo agbewo mea président de la république koe kpɔtɔ ne ŋkpɔ do sinon poste gãgãwo ya exɔ wo keke. Donc ne mi kpɔ mia nɔnɔwo me kaka de mi kpɔ be kafla wɔ dɔ ko amewo dzesi le ke no yina ɖo koe tɔxɛ miaɖɔ kukua na o ne mianɔ ŋgbe dome na o ne egbe wa nɔ wa si wo de to egbea tamu nɔ atogovi ke wo la ti te contre agbewo me ŋutɔ tsã. Wola kli wa be dunyagblɔha be ŋgbe ŋkɔnɔtɔwo dze anyi la be ah, nenye be mia ŋutɔ be nenɔ ŋkɔa, be wa miaƒo asi kpe miayi. Voa mu nyi nene o. Eva so miatɔ monseigneur Kpodro gbɔ. Wola kpɔ be ke monseigneur Kpodro tɔ ebe azɔli azɔzɔa, woakpata wo nɔ ne ŋuti. Ke amewo kpɔe be ah, enya ko be ne gblɔ edɔn yewo dzi. Donc opposition akpata ne dza wɔ conférence de presse le axomea, wola kpɔ responsable kpata wo nɔna kplɔ ŋuti alo wo participer na alo wo nɔna xɔa me kpɔna nua teƒe. Gake me C14 gbe va gbã. Ye monseigneur wɔ conférence de presse ba ame ɖewoe na be gbã. Evɔ. Dudu. Tukara dza. Tukara dzɔ. Ame kewoe ƒona asi kpe na monseigneur sɔa, evɔ Wosi egbea tebe ŋuti. wotɔ susu parce que to nyawo nɔ be miawoe na ye C14 Nua wɔ agbã. Donc déjà ke be le nenea, division ɖe va opposition me vɔ. Ne le nenea, woɖo la na opposition ŋutɔ la trɔ na ye la do tago ke ye enua ministre Dosé Agnon. Le ni be président. Eye wɔn E egblɔ gblɔna na be yewoawɔ yewoawɔ bɔbɔ gã ɖe. bɔbɔ gã ɖe. Asɔ nu Yewoasɔ ke nu yewo ke yewo nɔnɔewo. nɔnɔ. Ne yewoatrɔ to azɔli ye dzi be ɖa ɖe nɔvi ye ne mi xɔ nua ɖe akpa yewola nɔ akpa ne ma sɔsɔ mi la sɔ Yewoawɔ be ɖoɖo ɖeka. yewoawɔ ɖoɖo ɖeka. Wobe programme commun. Eye wɔn. Ebe nya be gblɔna gbe sia gbe. Ne azɔli wɔn na nyia ye so wɔn ŋutɔ gbɔa ke ŋgbe monseigneur kɔ amewo va nɔ wɔn ŋuti be ah, susu nyuie ɖe mi de mi le ŋgbe dɔm mi wɔ lekea wòla kpɔ egbe be azɔli la nya zɔ. Woma te ŋu wɔ egbe ɖe le Togo be tititi gblɔ ha me o. O ma te wɔ egbe ɖe Gbeɖe, o wa gbeɖe, gbeɖe, enuke gbeɖe. ɖe na fua ɖe ne gake me le dɔn wa dzia wòla kpɔ nɔna do ƒona si kpe na Ye me ŋua. ke ne gblɔya. Wɔna ame agbe va front citoyen Togo debout mu wɔ conférence de presse a mu le gblɔ be wo be leke nuwo le yi ɖo woɖo cour constitutionnelle be woɖo la ɖo ame asi ɖeke ake Wa ame amadre be wo violé constitution. wo violé constitution be nuwo nua eleko gbɔna ma azɔlizɔzɔa ele katakata be ne la nyɔa wo ne nɔ te nua keŋgbɛ woatrɔ dzra nuwo ɖo nyuie ɖe O ma nɔ te o. Keŋgbɛ wa yi akɔ ame. Yakpe ve kudo wo enyi Au gbɔn même nɔ moment, te ya mo la ba nɔ te front lea. citoyen Togo debout ne le wɔ ebe nuwo keke wa ame ko soutenir na wo gbe sia gbea. Ame wɔn mi kpɔ déposer candidature. Bon, front citoyen Togo le na conseil bu be ah, ne la nyɔa. Ne ne ke trɔ va yi bo la mi gbe nɔ te dome. ne mia wa dzra nua ɖo ame ko le pouvoir atsa ame ko ya kpa mi nɔ te mia keke mi nɔ te hɔn mia dzra nua ɖo aɖe ne mia zɔ azɔli anyo ɖe wa egbea mi kpɔe be akɔ me nya voa au même moment mi ma gba cautionner le Togo tsa egbe be wo ne wɔ boycott o parce que boycott anu ke be va nana mia kpata mi kpɔ nɛ. Donc amewo ɖo nene be raison voa no analyser nua keke wa kpɔ aɖe no kpɔe duu parce que Togo Akpɔe be duu. wa kpɔe duu Togo be nya wa yɔrɔ be ne mi nye nye wa. Manya me ɖe tsɔn. Donc efi ke be va kplɔna mi sɔ yina ba ga le ɖe di mɔ. nua le didiƒe wu nu. Gblɔ nam. Ah, ba amewo ŋutɔ nɔna monseigneur ŋuti wowɔna bɔbɔ agbe sia gbe. Ke ŋgbɔ va tsã aƒetɔ. Agbeyo mea. Agbeyo mea. Le setia nua nene ba amewoa, womeɖo la gbasɔ wa me ŋkɔ na bo ne da kɔ na yewo la. C'est-à-dire que wokpɔ be agbe. Ah, funa ye nda ne nda si ɖe nyɔ parce que élection à deux tours ɖe. Anɔ te la. Ne deuxième tour va va ɖe, wola te nɔ ŋgbodome la Ke gbolo me. wole. A stratégie ke tsa nye. Ke wole fada gã Stratégie tia ke ɖe. tsa nye. Ke wole fada gã tia ɖe, taɖodzinu enyi ŋkɔ. Be yewoakpɔ ame ɖeka. Ne kpe ɖe yewo ŋuti ne yewoawɔ tsãtsã ɖeka, ne yewo kpata yewoanɔ ŋgbodome nɛ ne yewoasɔ yi akɔa me. Eye wɔe. Donc, ke fada eva sɔ ame ɖe sɔ fiɔ edze ɖeka dziɔ. Ŋdze ɖeka Edze dziɔ. ɖeka dziɔ. Ega Enya le si o, kotu gã dodo. gable le si o. Enya ƒoƒoƒo, eɖeke ɖeke o. Nya ŋutɔ ele si gbe be mi nɔ, mi ɖo gbedu be nu ke yewo dza wɔe ya. Ke enua va to so nua mia, ɖokpo ye mi la gba bla godzi kpoa, Anɔ ada lɔ eŋuti. nua te. Wokpɔ be agbe fitifiti wɔn, enu baɖabaɖa be wɔwɔ wa. Tula dakla gba ɖo wa me wɔ. Ahɛ, O, tula dakla ya le ɖu fiɔ miabe wo. politique tɔ yɔ wa, miabe politique tɔ yɔ wa, woɖo la nɔ te, epe ye ye me mi le ya, woɖo la nɔ te agbe baɖabaɖa. C'est-à-dire que ke mi ŋgbe, hein, mi gbe, mi nya nyuie ɖe be yewo Ame ŋga ɖeka ɖe koe la va to ye. yewo Fifia ŋga ame sia ame le deme mɔkpɔkpɔ me be ye la va nya me wa. Ke mɔ sɛ ta sɔn na ɖo sultan gɔmɛ are. Ke mi gbe nya Mɛ be ɖe na ko ɖe. mi kele sultan gɔmɛ ne Be ko be ba de to. eyo ŋga gbe wɔ nua Nene kɔ ɖe. ko be ɖo la nye Enu wa. gbalɔ ne mia nɔ nua me. Monseigneur, sultan kpe nɔ na esi. O le kpɔa? Ah, o si atakpe bebe awo do san. Et puis, enu ke tsã le enyi bena wòkpɔ be agbea mea enu ko wɔ egbea yewo la va wɔ nɔ sɔlɔ. Wonya be enu ke ɖe dzɔ ɖe aƒetɔ agbewo me dzia, etsã wɔ ko ame ɖe 2010 mea le Le frak be nya mea. Wonya be fraka ke wo bɔ bo woaɖo fraka koetɔa, ɖewo bo woasɔ ame ɖekɛ. Wole wɔ bɔbɔa kakakakaka eva ɖo afi ɖe ko wova tsɔ wova le kpɔe be ame ke wo dza sɔa be amea be nɔ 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 kpɔa. Ye woa Ewɔ kudo kaka. wo ame eve ɖe. Wonyi ɖe, Yo to. wo yi ŋgbodome. Togo be nya ŋutɔ. Eh? Da ɖe ɖe. Wokpɔ be- Wa le ŋu kpete na dukɔ me vi kpɔtɔ le ɖua ya lo. Ye le wu mi. Aya ya kpɔtɔ li. Wɔɖenua. Wɔɖenu. Wɔɖenua le wu ame la. Esɔ. Esɔ. Tsama wɔ enea. Enyem ɖe sur be ɖokui ɖe ma nuko le dia wo la te kpɔe. Gbeɖe gbeɖe o. Ne wole zã Wɔ ɖe nu o. Wɔ ɖe nu o. Wowɔ na Voa, ntsama wɔ nɔ. Nene ke agbewo me ve partia soutenir parti ɖewo yi élection le législative wo ɖu dzi gbãgbãgbã voa ko wodza va yi enu assemblée wova Woƒoe ba lɔ dangbe le woƒoe me, ba lɔ enyi dangbe veve sese nɛ. Donc mi ne mi gblɔ mi kpɔ kpo be o etɔnye wɔ wowɔ ku etɔnye gbe soa nye vi ma wɔ ku do evia, c'est à dire be ma te na edua la yi kɔ. La wɔ la wɔ table rase. Enyo. O le kpɔa. Elɔn. Et puis ebiɔbiɔ ke ŋutɔ le toa mea bena de mía fofo mía tɔwo ŋutɔ aɖe, est ce que alternance ŋutɔtɔ ye wo le dia? Biabia ye, biabia ŋutɔŋutɔ ye wa. Est ce que enua ŋutɔ tutu ye nyi lutte ko le wa? Biabia sia yi jasɔ na elɔn mu anɔ Dɔw le gblɔ tete. Bena de elɔm gblɔ zã ɖe ya bena de be ye be nukpɔkpɔ nua Jeff Chan gblɔ be aƒetɔ agbewo me kɔdzoa. Ela te kplɔ du. Be compte tenu ne ebe azɔlizɔzɔn wa be eɖo nuwo kpata kloe ke la te kplɔ du o ne ŋgba wɔ nu wɔn tsã au moins ne mi le di alternance a mi dzo sɔe sɔ wɛ o kpɔ be nu ke le dzɔ ya edzɔ xoxo le o kaka eɖem kɔdzo be game 93 Eye wa. Game mia mi si o edzi alo tula dakla kpoe le wɔ dɔ ne ma ɖeɖe atrɔ tula dakla tɔ nu. Eɖo wogblɔ be ke wosɔ aƒetɔ ye ɖe ŋkɔdzoa wobe yɛse be dunyagblɔ ha va zikpui be nɔtɔ be ne eya aƒetɔ ye ɖe ŋkɔdzo yewo la sɔ candidat efi ke tsã va le gbea. Be yadema ne kplɔ dua fa fifia miawo ke va le da pa be wɔle kɔ le kplɔ dua kaka pe 50 to ŋuti vɔa miatɔ miawo sɔ zikpuia na amewo be yewo nɔviwo ma vɔ ne ma nyi yewo ye wa yewo nɔvi bu ɖe kpe ma nɔ edzi o leke amewo la wɔe ɖo enyo elɔm mbe ma biɔ se be na ɖe mi le dzi alternance wole gblɔ ame bu ne va du kplɔ zikpuia dzi vɔa mi nya be ɖe kpekpe ɖe ke nya mi le France ba si me eye le ko la wɔe ɖo gamagrama kaka alternance la va ke France soya ewɔe le du ɖewo me mi kpɔ eye ame ko nɔ anyi xoxo va yi le ame dukplɔtɔ xoxo ŋuti be sɔ wɔe si ale ko wɔ le Burkina, ale ko le RDC, wogba wɔ le Sénégal, wɔ le afi bu tsã nene ke wa ne nene be susua ya amewo le dzi be alternance ne va ɖe nu ke wɔ amewo ma le ŋɔti wa de mi gbe na gbe wo me gbagbe de kpekpe gbalẽ de kpekpe tsã wa nɔ ŋgbe dome ne wo ma biabia ye. Da ɖe ye me ena na mo le gblɔ tsura ɖakla be nya nya ndzoko na nu vi ɖe parce que nya nu kpo be nyi nya ŋkpɔ ne si be c'est juste pour animer la galerie. Amewo ŋutɔ aɖe ame ɖe kpe mu le dzi nyuie na du yɔ le wa domo wa tɔgbo le fan wa be viwo tɔ wa sɔ ɖo ɖe mɔ dzi wa do kotu gã o la kpɔ amewo be train de vie changer ŋkeke wo me no kpɔ nyanyawo tsã kpɔ la nya be wole ɖu nyanyawo. Nye politique le ɖevi. Tsitsivi kloboto kloboto kple ŋkuvi to me ŋkeke wo me keke Edzo ve o. Evɔ awo mu nye dzo ve me o va mía keke mi le dua mi le kpɔ ɖe ke mo le. Ye wɔ megi wa le titi ara si wa le mia dzi de no. Mi kpɔ ɖe ke enuɔ le yi ɖoa o kpɔa nene wa egbe fia mi ta si kpɔ mía nɔnɔ bleble candidat gbogbo ɖewo le funu no be míasɔ da ɖe enua balance dzia kaflan kaflan aƒetɔ agbewo me ke mi gblɔ mi ŋgbo etsam ɖo enua nyuie ɖo puisque edo si ɖo. Mu nyi Mawu dɔla be nyi o. Mawu dɔla be nyi o voa si míagblɔ dɔwɔwɔ be kotea kpekpevi ɖe le esi fifia ke masɔ va nya ko le bia gbɔ nyi be egbe fia ne mianyawo mi le dzi alternance politique ɖo lea ŋgba le gbo abe ma kpe bidu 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 ya mɛ ke ya sɔ juda lɔ me nɔ o si ɖe ko le gblɔ ne be enua France ba lɔ nɔna eme. Godokpoe. Ɔra ne mi sɔn ku da ɖe gbe ne mi le kpɔ enua politique ke ame ko le kplɔ mi gbe le wa o sɔ nuwo da asi na amedzrowo keŋkeŋkeŋkeŋ o kpɔa keŋgbɔ la te xɔ du la nene be amedzrowo sia o ɖo la rassurer o be peut-être ne biewo le kpɔ le gbɔ sa blo ɖo quoi ne biewo le kpɔ le gbɔ sa ne va de o la gbɔ kpɔnɔ tɔn le gbɔ yi alo ame anya be o mɔe ne glo kaka ye be bie wa la gakpɔtɔ la kpɔe. Ne o gba va va tsɔ ŋgba wɔ tsɔ ŋgba xɔ nua. C'est ça dzilme mi la ɖo bɔn ne o sɔ ekposɔ glago dzo le hlɔhlɔ be o be eyekpo vɔa enua o dzo mɔ ŋdze ma ŋuti o mɔ ŋdze ma ŋuti o vɔ be yekpo ɖo la kpɔ awo ema ma te vɔ vɔa ke le wɔ kpo amea ekpo amea nuɖuɖu le so eme ne ya o kpɔa ekpo ke ya le wɔa nuɖuɖu le so eme ne fi ke business ale ne ma wa lo eya le wɔ kpoa eya le ɖum le me vɔa dumeviwo le xlɔ gasia game ŋdzesi enua ɖe politique ba ame ɖe eye gblɔna bena ɖe ne nu ke ye da wɔ ye ma dɔn edumevi dzo wa kafla ya ye tɔ ke ya le di ye kpo ye le gblɔa ke ye mu le lɔn edzoa be nya gbɔ ne wa keke la te sɔe nene be ok enu ya ke da wɔ afɔ ya ke da de ke le gbe be enu ya ma nɔ ɖeke o ma nɔ ɖeke o ma nɔ ɖeke o wa ɖe enu ke dumeviwo da kpɔ le mo. Alo tɔnye kpo le di ma. Ne wa keke wola te nɔ biɔ nya wa ɖokui wa. Ela ye wole ame ɖe la ɖu gɔme na nɔvia, ame ɖe la wɔ ɖeke, ame ɖe la wɔ ɖeke, ɖeke mi la te kpɔ alternance le edua me ɖo. Dade ɖe masɔ kpe ɖe nɔvinya be nya dzia ɖe. Ame ɖe kpe ŋutɔ ŋgba va ble mi le fi ye be eyowo be parti investi yewo ŋutia be yewo ma gba te yi ŋgbo dome. Ɖoa mi kpɔ parti ɖewo wa be hameviwo wo investi wo wa wo te va na ŋkɔa ŋutɔ tsã egbe ya ke mi lo. Donc e one li ta tanti. Onya le ŋkpɔ 20 millions ya. Ne awo kafla ame ko ŋkpɔ 20 millions tsã mi dzesi wo kafla. Ame ɖewo lia wo kpɔ keŋgbɔ dzi o. Donc ne dunya gblɔ ha be kplɔtɔ ne yewɔtɔ yɔ via gbogbo. Ne etɔ be alternance yewo le di nyawo nyawo nyawoa e mi le kpɔ be ewɔ 1 contre 9 wa one headodo wa yi ŋgbodome ne afɔ ɖe lea one gagba ne woawɔe kaba ne miazɔn do lo. Olivia Dza le arakiri miawo le gblɔ be le mɛmlɛnua le kame sia ame le gblɔ be yetsã xɔme ɖe sia ɖe le dza ɖo ebe candidat unique. O arakiri ŋutɔ kaka sɔ be journée ame alo mardi veto ŋutie. Mi le gblɔ mi le ɖo ŋku edzi be candidat nene ko alo ame nene ko na wo le gblɔ be yewo dza na ŋkɔa wo le si be ame lave to ŋuti. Donc emi le biɔ be o ne enuɔ le nenea ɖe mi akpɔ kpo be donc xɔme enua famille ɖe kpekpea mi s'organiser adzawo woatsɔ wa choisir mu le fie ame ko ke tɔ adza le. Mekɔ to nɔ ba dza wo la choisir o. Enye yi le plus célèbre. Bon Gérard afa Gérard. Donc est-ce que candidat alo famille ɖe kpekpe la yo va ɖo candidat le élection me. O mia tsa mia di mia tɔ. Mia ŋlɔ mia tɔ bɔ. Donc question que mi le poser on va mi va le ɖo ŋuti be enu ke mi le kpɔ enyi be enu nyuie ɖe ɖo ça veut dire efiɔ be Togo ve démocratie a eɖo vitalité, c'est-à-dire agbelesi. Et de deux, c'est que réforme ko wɔ va yi le 8 mai ena be e rassurer ame ɖewo be fifia enuwo dza yi nyuie ɖe donc ayewo la te yi. Vɔ mi gba le gblɔ tsã be ame sugbɔ le amewo domea, ame kewo dza yi domea, wonya nyuie ɖe be yewo ma te ɖu dzi o. Parce que tutugba ame ɖewo lea, ame ɖe kpem dzesi o. Même le waba xɔ me nya veviwo ŋkpɔ na wo gasia ga na wo be papa ye gbɔ ba o ame ya eyi tɔ ye ma. Donc amewoa mi ame sugbɔ le wa dome wɔm dzesi o. Ame ɖewoa wo ɖo carrure o. Fifi ye vɔ nua wa be plein nyi be. Wɔn ŋutɔ te le tu suku dzi na wa be viwo wa viwo le ɖisa le kpa be. Bon wa be plein nyi be comme wo limité mandat dans 10 ans yewo la wɔ dɔ ke edɔwɔla na be amewo la dzesi o, yewo la nɔ élection donc wo la nɔ se yewo be ŋkɔ, yewo la nɔ pompo kpoa kaka 10 ans kpoa yewo tsã yewo nɔ anyi, yewo la nɔ zẽ comme ça ne 10 ans ye aƒetɔ Fɔnya Sigbe ke nye champion des champions. Ne yewo va tsã le 2020 ba kɔ amea. Donc ne 2030 ya alléluia yewo keke yewo la yi. O la sɔ ɖo CV me be yewo nyi candidat malheureux kpɔ. Bon mu nyi CV be nya ɖeka ye o parce que on nya be 2020 2030 ne Fɔnya Sigbe gba ɖu dzi. Au cas où yewo gblɔna. E va vɛ me be. E va vɛ me be. Eye gba ɖu dzia. 2025 et 2020 ku 2025 à 2030 ma gba yi ko. Donc enye ku fifia ku dze fifia mía te be kamea su na mía tsa. Ma ŋkɔ ŋgblɔ tɔwɔ sɔm le kpe wo ko. Onye mo ba kɔme akɔme. Fifia de Jeff ame wo be sɔku ɖo ega ke yewo kan be woana ŋutia ame ɖewo ŋute ŋkpɔ nene be ga eye wɔ be wo mu xɔ wa be candidature o. Wa enyi dzibibi kudo veve sese na ame ɖewo be ele si be o tafu yewo nene ko abe woɖo la wɔe ɖo ɖe be ne yewo tsã yewo ate ŋu ayi leke be. Wɔe ɖo ɖe nɔna nya dzi aya ɖe. Wobe nua atu 20 millions axɔ wo ma alo nua le trésor kpetɔ azɔ do dossier me nye nya le be yina ɖo. Wa ŋutɔ nya le ke be yina ɖoa. Ade 20 millions am la si wa 20 millions am 20 millions lo. 20 millions am 20 millions lo da ɖe. Donc enua esia mi be la dzi ga ɖa lo. Mi be se okpa enya wa mi gblɔna ga ɖe mo mi se ne gɔme. Politique a gagné on est. Ayi élection présidentielle là. Aso élection locale là, mi kpɔ le amewo ya. Élection locale là, mi kpɔ le amewo ya. Élection présidentielle on dua va ya. Parti politique lo sa t-shirt na be militant oui. Parti politique wo photocopie na fiche bo tenka. Donc ayi élection ku to alo be mle ye dukplɔtɔ ba quoi. Mbe nume vivi be nya ye lo so jankase be kɔlo senkase lo mu be circonscription be mu le yi élection locale be nya o donc are nya est-ce ŋkpɛ que ŋutɔ tsã parti be kpata wote ŋu va wɔna campagne kaka kaka be ɖona nuwo woyina du kpata mea woɖo moyen Biabia ye. matériel roulant et carburant nuwo kpata wole wasia yewo la te nu ne be opposition se wa ɖokui gɔme yewo te mɔ gbegbe na Amerika ɖe ela kan ɖo me na woya. Peut-être be la te kan ɖo me vi ɖe ekpo miatɔ le gblɔ wa vɔa mi mia ɖe afi ke mi na ɖo egbea nene be nua tsa la te vɛ me vɔa ne ma trɔ sɔ gbea la nu ɖeka ke ŋkpɔe be edzɔ dzi na be ke ame ɖewo kpɔe kaka nyo lekea miadzo va tɔ démocratie à la base a ma va nyi maire alo conseiller le gɔme ne le kplɔ vi ɖe vi ɖe ata nu mawo la va wɔ egbe ɖeka ba te ɖu président eduwo mea nene kpo be tɔ edzi amewo trɔ wo nyi conseiller va nyi directeur de cabinet va nyi nuke nuke kaka wo va nyi président de la République. Donc a démocratie a kan fila ne dza wɔ dɔ na dunya n président koko ma do mi kpɔ be élection présidentielle kpoe kɔn kudo tuka ɖe gbogbo yɔ nana anyi wa ne nua wɔ na wa be dumea wòla yi avu do to te mle o. Ewa. Ɖeviwo le nya ɖeviwo na sukulu tsi wotsɔ ŋute vɛ kpe ɖo ɖevi ɖeka tete ŋuti kpɔ Ewa. alo ko nyi député aɖe ŋtsa vɛ ple cahier 100 page carton ɖeka vɛ ma le sukulu ɖe kpɔ ko enua egbɔnvi ke dza vivia mo azɔli mo kpɔna nea. Tɔrɔtɔ veve ahoe nɔ ahoetɔ mi da kpe ne be mi nɔ kudo mi le egbe be mi wɔ ne nyɔ be wɔna ame Jeff le Prince elɔn kpogo Thierry Afanuke Olivia Dza woawoe mi xɔ na mi ŋutɔ na Theresia Dede Masonya Hulede Michel Tomiga kudo Kiki Sosa wonɔ mɔɖadɔ Piaget Roda Kutsala na mi la trɔ se wɔna ya le www.canalfm.com di alo ne mi YouTube dia mi la kpɔe. Bye. Miwɛ ne nyɔ ye gblɔ ŋu nye me le migbe wɛ ne nyɔ ye fa ŋu nye me le. Mi wɛ.